Yabona befundisi, nani bapostoli, nani zinkokheli zamabandla, ninetyala lokungawakhi umnquba kaThixo. Ninetyala lokuba nomrhobholo, ninetyala lokuthanda imali ngohlobo lokuba nide nikhohle ukuthi uThixo ukhona. Ninetyala lokungamboni uThixo, ninetyala lokungamhloniphi uThixo. Eyona nto niyaziyo, neyona niyithandayo kukugqoka ifensi isuti nezihlangu ezicwebezelayo. Kodwa umnquba kaThixo aniwukhathalelanga. Eyona nto niyenzayo, nixhaphaza abantwana bakaThixo abaze kuThixo bedinga uncedo. Nibafuna izimali, nibabiza imali abamele bazinikele. And uma bengazinikeli lezo zimali, nibajonga ngamehlo athethayo, nibajonga ngamehlo uba banesono, nibajonga ngamehlo uba bazophumelela. Niyabakwekwa, ninetyala. Nina enibiza abantu abahamba ngezimoto ukuba mabeme ngaphambili, bashumayele, in fact xa bethetha inyaniso ningabathandi. Ninetyala. Indawo kaThixo anisayihloniphi. Indawo kaThixo anisayihloniphi. Nigibele epulpetini nime ngama-Crocs nama-high heels. Aniyazi ipulpiti. Eyona nto niyaziyo kukuba xa niphethe lesi sitifiketi esiliphepha lasemhlabeni, nizitshela ukuthi nizongena ezulwini, nizitshela ukuthi ninguGabriel noMikhayeli, niresayida nina on the heavenly gates, uba abantu ngaphandle kwenu ngeke bangene ezulu. Ninetyala, ninixelele elibomvu, nilindwe nguThixo uba makanigwebe, akanazi uThixo. Nina nilala nabantu bebandla, nina nihamba nisenza izinto ezimbi apha ebandleni likaThixo. Eyona nto nidume ngayo ezulwini kukuthanda imali, ukumiza umnikelo ngaphambili. Uyabona uba ungumfundisi nomfundisikazi oyalela abantu ebandleni uba mabaqokelele imali uba bazokuthengela amawivu, babaqokelele abantu imali uba bezokuthengela izinto zokurutsha, babaqokelele imali abantu uba bezokupenda. UnjengoJezabheli, uzawukwetywa. Uyandiva? Uze uzazi uba ukhokhela umhlambi kaThixo esihogweni, nawe ngokwakho uyinkokheli ekhokhela esihogweni. UThixo ufunani? Ufuna abantu abamoyikayo. Zungaliphathi ngeze igama likaJehova uThixo wakho, ngoba uJehova akayi kumenza umsulwa. You will not be innocent if udlala ngegama likaThixo, because uNkulunkulu uyazi ukuthi ngeke asagweba manje, because wapromise uEnoch ukuthi ngeke saphinda agweba umhlaba ngemvula. Lalela ke, xa wamthembisayo ukuthi ngeke agweba umhlaba ngemvula, zangasho ukuthi ngeke awugweba umhlaba. Uzawugwetya umhlaba ngomlilo manje. uJesu watsho, and uzosetyenziswa isandla sikaJesu ukugwetya umhlaba. Nina ningasashumayeli ebantwini uJesu uyabuya, kodwa uyana nenishumayelayo iziqu zenu nokuthi ninothe. Nina aniphangeli, aniyazi wayile nto kuthiwa ngumsebenzi, nidla imali yecawe. uMakhaya Malila nandingade ningammameli xa ihlele nikhalimela, kodwa ndiyayibona le nto manje ahlele ikhalimela. Nirongo, nirongo, nirongo. Anikwazi ukwenza izinto ngendlela erayithi. Lindani ke nizazi ukuthi phambi kwaThixo nilindwe ngumgwebo. Yabona ndikuxelela uba uma phaa epulpetini ufakile iwivu, awunamoya kaThixo. Ndingasho ndithi awunawo umoya kaThixo. Ndiyaphinda futhi, do not have the spirit of God. Uma uzoma phaa epulpetini ugqokile iimpahla ezikuzutileyo, awunawo, awukho. Umntu kaThixo nomntwana kakhe uThixo uba nesidima, ulawulwa ngumoya kaThixo izinto azenzayo. Undivile? Ndithi uba uyathanda, I do not care, I fucking do not mind. Inina namhlanje inyoka ilala ebandleni ngenxa yenu. Namhlanje wambi uyothwala, uthwale uthi ukhokhela ibandla likaThixo ngokuthwala isikizi elimanyumnyezi ngohlobo. Ungahamba uyowacela, imagine Yehova, Yeshua Meshiach, Jesus,
How can you go to uLucifer? Ungaya kanjani kuSathane uyocela iadvice? Cela iadvice kuSathane. Uba ulikhokhele kanjani ibandla likaThixo? Ungayawacela kanjani amandla kuSathane ubukhokhela ibandla likaThixo? Nizawugwetywa. You will be punished, severely punished. Nirongo, nizazi. Ugqoke ibhlukhwe, ungowesifazane. You are wrong. Uzazi.